Hnub no peb yuav mus taj laj na, nyob teb chaws Amelikas no ces tam sim no muaj snow li no lawm na. Cov snow no mas no tshaj plaws na, zoo li no xwb mas xav hais tias tsis no no tab sis mas no heev kawg li na. Twb yog hnub yiaj tawm xyoo tshiab lawm na, hnub no yog vas thib plaub yog ne, hnub no yog vas thib peb na. Teb chaws Amelikas no ces cov toj ntxas zoo li no na. Phab no yog ntxa li ntxa xwb na, Amelikas cov ntxa na. Muaj Hmoob nyob sib txuam hauv thiab. Peb yuav pais yuav khoom noj na hnub no. Ub, no dhau li hnub no. Ub, yog nag hmo ntuj los snow los me ntsis pab cas cov ntoo tawg paj zoo nkauj luaj li. Ub, hnub no snow, cov ntoo no tawg paj tau zoo nkauj kawg na. Nyob teb chaws Amelikas no, cov kev tsheb no zoo nkauj npaum li no na. Tos txhua txhua tus ntxhais nkauj Hmoob es tuaj yuav cov thaub laus nyob teb chaws Amelikas no lawv xav xav tuaj rau tej kev no zoo zoo li no xwb na, lawv thiaj li phoom ciaj phoom tuag, tus laus npaum li cas los lawv yeej tuaj li na. Lawv tsis khe hais tias laus laus es tsis yuav li na, laus los tsuav tos tau lawv tuaj teb chaws Amelikas no xwb na. Lawv hais tias teb chaws Amelikas no vam meej no ces vam meej li no na. Ntsia tej kev no tag ces yus rov qab mus ntsia tej kev nyob rau yus lub teb chaws ces tej ntug kev no ces av pluas tshauv daj rhwb rhuv na, tsis zoo li teb chaws Amelikas na, nws tshiab tshiab na. Teb chaws Amelikas no mas nws, Amelikas lawv na na thwm cov nyom na ces lawv cog cog nyom ces txawm lub nyas ntuj qhua los tej kev tsheb no nws zoo nkauj xwb na, nws tshiab tshiab na. Ho lub nyas ntuj no no los tej nyom tuag tas los tej kev no nws tsis muaj ploj av plaug ces nws tshiab tshiab ces nws zoo nkaus li lub teb chaws tshiab tshiab na. Ces nws tsis phob li lub teb chaws nyob rau yav ntuj qub qab. Ces peb tuaj mus tab laj, peb nyob ze rau highway ces peb tuaj mus tab laj ces peb tuaj highway tuaj mus xwb, peb tsis tuaj kev me. Teb chaws Amelikas no nws tseem zoo npaum li no los nws muaj nuj nqis ntau tshaj plaws li na. Tsis yog tias no tej no haib haib li no ces yuav tuaj nyob dawb xwb os. Tej no haib haib ces tej no haib haib li no tab sis koj tuaj nyob mas nqi li nqi xwb na, yuav tau pes khwv na. Hnub twg koj tsis khwv hnub ntawd ces koj tsis tau zaub tau mov noj, hnub ntawd koj tsis muaj vaj muaj tsev nyob hnub ntawd kiag li na. Nyob teb chaws Amelikas no ces peb mus tab laj ces peb mus lub tab laj hu ua Walmart no na. Walmart no ces yog ib lub tab laj Amelikas muag zaub mov noj no na. Muag zaub muag ub muag no khoom pheej yig na. Ces neeg nyiam tuaj mus tshaj plaws ces yog Walmart. Muaj ntau lub tab laj lawv muag khoom thiab tab sis Walmart thiab Heeb Khim Xej ces yog cov neeg mus heev tshaj plaws li na. Walmart yog ib lub tab laj neeg mus heev tshaj plaws rau qhov nws muaj zaub muaj mov thiab lawv muag tej khoom khaub ncaws tsis tsho los muag tej khoom vaj khoom tsev los muag everything li na. Ces nyob rau tib lub tab laj ces koj pais yuav lwm yam los koj pais hauv ces koj pais ncig tau ntau qhov na, nws tsuas lwm lub tab laj nws tseem muag zaub muag mov ces muag tej ntawd na. Ces nce li no mus rau pem no na. Qhov video no tsis yog kuv thaij rau Hmoob Amelikas saib ne, kuv thaij rau Hmoob Nplog saib xwb os. Hmoob Amelikas pom ne ces txhob xav li cas ne. Hmoob Amelikas mas nws yeej ib txwm pom teb chaws Amelikas no zoo li cas os, tab sis mas thaij rau Hmoob Nplog saib xwb. Thaij rau peb cov me viv ncaus Hmoob Nplog xav tuaj nyob teb chaws Amelikas zoo ib yam li kuv na, kuv twb xav tuaj ces kuv twb tau tuaj kiag na. Thaum kuv nyob teb chaws Nplog mas kuv tsis paub hais tias xyov tes kuv puas tau tuaj teb chaws Amelikas na, tab sis txog thaum kawg ua cas zoo nkaus ib ntsais muag xwb kuv kuj tau tuaj nyob teb chaws Amelikas thiab. Zoo nkaus li npau suav xwb na. Thaum yus tseem me me mas yus hnov luag tej tuaj tuaj teb chaws Amelikas xwb na, tab sis yus hnub yus loj yus xav tias thaum twg yus mam tau mus, xyov tes yus puas muaj txoj hmoo mus no, tab sis cas ib ntsais muag xwb ua cas yus ho tau tuaj nyob teb chaws Amelikas mas ntseeg tsis tau li na. Deb tshaj plaws li na, ib ntxeev ntuj es pog sab nraum ub na, es yus ho tau tuaj nyob li no mas xyov yog yus tsis paub hais yus tus kheej li na. Ces tuaj txog na, tuaj txog ces lem li no mus rau pem no. Ces hauv no yog Walmart. Peb cov nyob zos me ces peb kawg yuav zaub mov noj ces peb tuaj rau Walmart xwb na, peb cov tab laj Hmoob ntawd muag khoom tsawg tsawg thiab tab laj me me xwb na, peb cov tab laj Asian no, ces peb tau tuaj tab laj Amelikas xwb. Lub tab laj no yog lub tab laj peb tuaj yuav noj yuav haus hauv no txhua txhua zaus xwb. Teb chaws Amelikas no ces tab laj zoo li no na, lawv tsis zoo li teb chaws Nplog nyob nraum zoov ua xais na. Nyob teb chaws Nplog, nyob teb chaws Amelikas no ces lawv tej zaub mov huv huv xab ab ces lawv nyob hauv tsev li no. Ok, ces mus hauv na. Nyob khoom los na. Ub, no tiag tiag. Nws mus no dhau li. Puas tab ub nyob hauv tab laj tom kuv tsis thaij los vim rau qhov tias nws coob coob hauv tab laj ces kuv tsis xav thaij na. Ces wb mus yuav tau khoom los lawm. No kawg na. No tshaj plaws thiab txiav tes tshaj plaws li. Yuav tas npaum li no xwb twb raug li 60 tawm dollar na. Lam tuaj yuav khoom me me li no noj xwb los twb poob nyiaj ntau na. Yog ces peb yuav mus lauj, thib no mus tsev lauj. Tsev lawm lauj, yuav khoom tag ces los mus tsev lawm nawb. Hauv tab laj mas neeg coob tiag tiag li hauv tab laj na. Vim rau qhov hais tias hnub no neeg tuaj yuav khoom noj coob tiag tiag li thiab khoom los tag li, lub nyam no muaj muaj kab mob ces zoo nkaus tej khoom tag lawv tsis nrhiav tsis tau los txhab li lawm. Tab cov niag zaub txhwb puas tab wb yuav na, twb yuav tag thiab. Ub, no tiag tiag li. Tag kis ces yog vas cas Monday ces sawv daws mus hauj lwm zom zaws lawm. Ces tam sim no tawm los mus tsev lawm. Snow, snow dawb paug li no xwb nawb. Los mus tsev na, ces qhov no tag nrho phab no ces yog tus dej loj loj na, tab sis mas lub nyam no los snow ces snow muab npog tag khov aij tag lawm, ces dawb paug li no xwb na. Ces tam sim no los tsev na, ces no yog txoj kev highway, ces ncau pais tom kuv qhov chaw nyob kuv lub tsev na. Ncau li no pais lawm na, tawm highway tawm kev loj pais na. Ces peb nyob rau txoj 45 South na, ces peb mus li no rau nram no. Lub sij hawm no yog vas xaum vas thiv ces zoo nkaus cov neeg tsis pais hauj lwm ces lawv nyob xwb na, ces tsheb tsis tshua khiav coob. Zoo li no nej ntsia zoo nkaus tsis no, tab sis mas no tshaj plaws li na, peb mas hnav tsho tuab li tuab, sov li sov, rau khau zoo li zoo, looj hnab tes zoo li zoo xwb. Ces qhov no yog mus rau nram kuv lub tsev na, mus rau nram cov toj ntxas pas tau es kuv thaij tuaj na, mus ntawd rov qab mus tsev, mus li no mus na. Pais thaum lub nyas no ntuj qhua mas tej no nroj ntsuab xiab mas haj yam zoo nkauj na, lub nyas no los los xo no ces snow muab npog tag ces thiaj dawb pub paug li no lawm xwb. Xyoo no tsis tshua muaj snow na, yog tias txhua txhua xyoo es los snow li txhua txhua xyoo mas tej kev no mas lawv kaus pov ob sab mas siab li siab xwb na. Ces tam sim no rov qab los txog qhov qub lawm. Wb nyiaj qha mus los wb mus tom tsev rau na. Mus pem los. Wb tseem yuav mus ib lub tab laj ntxiv tso na, vim rau qhov tias wb los txog tsev, los txog thaj tsam ntawm tsev no na, wb tshuav ib qho khoom wb tsis nco qab yuav lawm. Ces wb twb los txog tsev, yuav txog tsev tab sis mas wb tau pais ib qho, ib lub tab laj nyob ze ze ntawm tsev no rau na. Lub tab laj nyob ze ntawm tsev no nws hu ua Pheeb Khim Xej no na. Pheeb Khim Xej yog ib lub tab laj muag zaub mov noj ib yam thiab. Peb los txog tsev lawm. Los txog tsev ces li no na. Los txog tsev lawm. Pais yuav khoom los txog tsev ces no li no li no li na. Ces khoom npaum no xwb lauj, twb tas 100 dollar lauj. Muab kuv lub thawv tso rau no kuv mam rov qab mus nqa khoom rau. Yog los txog tsev na, peb nyob teb chaws Amelikas no mas no no li no mas hauv peb lub tsev peb tso hij, hij no ces txhais tau lus Hmoob hais tias lawv tso ib co pa taws ntxhawb rau hauv yus lub tsev kom yus lub tsev sov sov no na. Ntawm no yog lub nkaj laj no na, lub nkaj laj. Ok, koj lub qhov rooj tsheb rau. Ces mus tsev na, los txog tsev lawm. Yuav los ua su noj na, tam sim no twb yog mus rau 1 moos tav su lawm ces yuav los ua su noj lawm. No kawg li na. Tseg me nyuam nyob tsev xwb. Yuav los txog tsev lauj. Yuav tau khoom noj los lauj. Ok, npaum li no xwb lauj. Kuv pais tab laj pom tab ub los ces kuv pais yuav tau khoom li no los ua noj xwb. Peb nyob teb chaws Amelikas no ces peb ua li no noj ces nws kuj qab thiab. Pom xus ntau Hmoob Nplog noj mas lawv xuas ntses, lawv nyiam nyiam ua noj phas pas, lawv nyiam noj ntses yom, tab sis kuv tsis nyiam noj ntses. Ntses tsw phem dhau lawm na, pas nees na, pas nees tsw phem dhau lawm, noj tsis tau li lawm, tus ntshiab ntawd tsw dhau lawm na. Ces kuv noj cws thiab noj nqaij npuas li no xwb. Ces li no xwb mas qab kawg li na. Tab sis kuv tu siab rau qhov hais tias kuv tus txiv nws tsis nyiam noj na, ces kuv ua tau npaum li no los kuv ib leeg noj xwb. Ces kuv lam tso kom zoo zoo nkauj li no saib thaij video xwb, tab sis yog thaum kuv noj kuv noj tsis tas no na. Ces vim rau qhov kuv ib leeg noj xwb ces nws yog kua txob. Kuv noj cws thiab nqaij npua kib no, muab kib coj los suam nyiam nyiam noj xwb. Vim rau qhov tias kuv tus txiv na, nws ib txwm tsis nyiam noj khaub poob ces cov no yog nws yog khaub poob na ces nws tsis nyiam noj. Ces tiav li no na, hnub no kuv mus tab laj los kuv khwv khwv los ua zaub mov ces ua tau li no xwb. Ces noj na.